Salibonani bathandekayo kuyo yonke imango elikuyo. Singena kusifundo sethu esiqakathekileyo, isifundo sesithupha kuleli ikota. Okhuluma lani ngumfundisi uG Mlilo, inxusa engilako ukubana baziveze. Salibonani babukeli labalaleli, okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Salibonani bathandekayo indawana zonke. Mina engikhulumayo nguMrs Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli, kuyinjabulo enkulu ukuhlangana kulesi sifundo engikukholwayo ukubana liyabusiseka. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Sizanxusa leli thuba ukubana sikhuleke nini. Baba oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukubonga kusinike elinye ithuba njalo ukubana sitaditshe sona lesi sifundo. Sinxusa ubukhona bakho Moya Engcwele ukubana abe phakathi kwasona lesi sifundo nxa siza kusifunda, esikukhulekelayo ukubana siphile ngokwentando yelizwi lakho. Phezu kwakho konke, ekufundeni lekuphileni ngokwentando yakho, sikhulekela ukuthi kungabi yize ukubana mlimi sithole izifundo ezinjengalezi sisale sifanana. Ekupheleni kwento zonke sicela ukuba khona ekhaya ezulwini ngegama likaJesu, amen. Amen. Siyabonga bathandekayo, siyaphambili ngokukhangela izehlakalo ezehlela ukukholwa ikakhulu ngezinsuku zobunyama. Lamhlanje isihloko sethu sithi sona ofakazi ababili. Ake ungifundele uIsaya ngu-40 ivesi ngelika-8. Utshani buyabuna, amaluba ayakhithika, kodwa ilizwi likaNkulunkulu limi kuze kube nininini. Ilizwi likaNkulunkulu limi kuze kube nini. Sizananzelela bathandekayo ukuthi ebudeni beminyaka ilizwi likaNkulunkulu lingene phakathi womumo ehlukeneyo. Kukhona yini ongasiqambi ukuthi leli lizwi lingene emumeni onjani? Kulowo mumo elangena kuwo kuvumelana njani lendinyana yokufundwa ngekhanda esiyibale nje manje? Imbali mfundisi iyasivezela ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lidlule ezigabeni ezesabekayo kakhulu. Ya, lidlule ezikhathini zokuthi laliwe njengelizwi likaNkulunkulu. Litshiswe ezitridini, lidatshulwe, labalikholwayo babulawe, babotshwe, badliwe izinyamazana. So ivesi kodwa esiqeda ukuyifunda iyasivezela ukuthi utshani lembali nxa kungabuna kodwa ilizwi leli limi phakade. Ya, imbali iyasivezela mfundisi ukuthi lanxa ilizwi likaNkulunkulu lingene emumweni onjalo, kodwa silibona namuhla silokhe siliphethe. Amen. And liyaphathwa uJesu azafike. Khona lokho kuyasivezela ukuthi kakula mumo ozafika ulesule leli lizwi, ulisuse. So lo mumo loba umubi okunganani, sibona ilizwi lisima lisala likhona ngoba lililizwi likaNkulunkulu. Ngigcizelela khonapho. Sithola ukuthi kulempi enkulu phakathi kwelizwi likaNkulunkulu lemfundiso zabantu, imikhuba yabadala esiyithola ku Matthew chapter 15 lo Mark chapter 7. So izinto lezi ezimbili ziyaphikisana lezi. Lizwi likaNkulunkulu lemikhuba yabadala kutsho ukuthi even emhlabeni khathesi yizinto ezimbili ezifundiswayo. Lizwi likaNkulunkulu lemfundiso zabantu. Kodwa esikuthola lapha yikuthi yebo imfundiso zabantu zikhona, kodwa okuzakuma ingunaphakade yonke yilizwi likaNkulunkulu. Lanxa uMrs Mhlanga ulethe okunye laphana ukuthi ilizwi likaNkulunkulu leli ladlula phakathi kwezigaba ezinzima, uSathane ejonge ukuthi licithwe, abantu bethi befaka endaweni yelizwi likaNkulunkulu imikhuba yabadala. Ekucineni sithola ukuthi hayi, okuzakuma lesiza kuthola esifundweni lapha yilizwi likaNkulunkulu, lanxa kunjalo abantu belwisana lalo bezama ukulicitha. Siyabonga. Sikhona apha kundinyana yokwaziwa ngekhanda. Nxa sesiqathanisa lesihloko sethu esisinikwe namhlanje ukuthi ofakazi ababili, sivezelwa ithemba elokubana iBhayibhili yilo lapho esikhuluma ngalo, yibo laba ofakazi ababili esibavezelwayo ukuthi. Lanamhlanje kwathinta laphana uMrs Mhlanga ukuthi lanamhlanje ngaze sithini, yilo lokhu esiliphethe, yilo lokhu esikhuluma ngalo. Ngaze uye emthethwandaba uzathola ukuthi iBhayibhili lokhu elimile. Zonke lezi ezinye izinto ziyadlula, mfundisi. Ngamafitshane, nxa usutshiwa thana ofakazi ababili iBhayibhili, ungachaza ukuthi kungenxa yani kuthiwa ngofakazi ababili? Okay, singachaza ngale indlela sikhuluma ngeTestament elidala. Ufakazi wokuqala. Sibuye kuTestament elitsha. Okay. Kusicacisela sobala ukuthi uJesu, imbali iyasitshela okukade kusenzakala ngale kuTestament elidala. Nxa sesibuya kuTestament elitsha, sokugcwaliseka lokho okukade kungaphi kuTestament elidala. So kungela Testament elidala ngeke sizwisise ukuthi uJesu uzazalwa. Siyabonga ngokukhangela leli gama ukuthi ofakazi ababili. Mrs Mhlanga, nxa kuthiwa ofakazi ababili, bafakaza ngani? Powerful. Okay. UMaphosa usevezile laphana ukuthi nxa kukhulunywa ngabofakazi ababili, i-Old Testament le-New Testament. Right, ofakazi laba bafakaza izinto zathinta ezimbili. Yeah, bafakaza isisusa sento yonke. Fakaza isisusa sento yonke lesisusa somthetho kaNkuluNkulu lokuqhubeka kwawo iphakade yonke. Okwesibili, ofakazi laba bafakaza icebo lokusindiswa komhlaba ngoJesu. So uMaphoso sevezile lapha, mfundisi, ukuthi kulemfundiso ezikhona eziyake zize zokwala iTestament elidala, sithi ngoba sesiku lesi sikhathi uJesu esezelwe kumbe ngangale kokuzalwa kukaJesu asiselani lalo. Kodwa kuyasivezela ukuthi ofakazi laba babili bakhuluma intonye abayikhulumayo. Ku-Old Testament sithola umthetho kaNkulunkulu usekeliwe, siwubona uqhubeka i-Old Testament yonke, lo Jesu efikileyo simbone uphakamisa umthetho lo, uqhubekiswa uJesu aze ayibuya okwesibili. Njalo i-Old Testament ngama sacrifices, right, le sanctuary, inkonzo zonke zethempelini leziyana bekuyi ma symbols, bekungumfanekiso wecebo lokusindiswa komuntu ngoJesu. So imhlatshelo yonke, mfundisi, esiyithola ku-Old Testament iphakamisa isiphambano, uJesu esindisa umhlaba. I-New Testament ibisibuya-ke amanye ama-pieces epuzzle ingena-ke ukugcwaliseka kwalokho okwakukhulunywe ngoJesu. So kuhamba ndawonye. Ukuze silizwisise ilizwi likaNkulunkulu, bekufanele balaleli lababukeli silifunde i-foundation, isisekelo siliTestament elidala. Yilo elizenza sizwisise kuhle i-New Testament. Njalo, mfundisi, kuyasiqinisa ekukholweni nxa sibona ukuthi okwathenjiswayo kwakhulunywa nanku sokugcwaliseka kungaphuthanga ndawo. Khona lokho besifisa ukuthi nga siyakunanzelela ngoba kuyasiqinisa kakhulu ekukholweni ilizwi likaNkulunkulu. Siyabonga. Ngibona leli ndaba ingikhona sizakweluka isiya phambili. Akhuluma ngayo uMrs Mhlanga, utshilo ekuqaliseni ukuthi leli lizwe lahlaselwa kakhulu, ladonswa ngamahashi, lahudulwa ezitaladeni, latshiswa, ladatshulwa, lenziwa yonke into. Kodwa indinyana yokufunda kwekhanda sesitshiyo ukuthi yena iyatsho ukuthi kodwa leli lizwi kaNkulunkulu limi kuze kube phakade. Yiphi inkulumo esikhumbulayo ekhomba ukuthi lelizwi kaNkulunkulu nembali elingumfuziselo elifakaza ukuthi leli lizwi kaNkulunkulu alehlula muntu, eyakhulunywa embuzweni wabuzwa uTyndale, William Tyndale? Bengicabanga ukuthi lokhu singakutshiyi phandle. Yes, kubalulekile, mfundisi. UTyndale onguye owa translate iBhayibheli elilethe kulimi lwabantu eEngland. Kuthiwa wabuzwa ukuthi ngubani okuncedisileyo ukuthi ilizwi leli lihambe umganga wonke. Kuthiwa waphendula wathi ngubishop waseDurham. Kuthiwa indoda le imfundisi yancedisa ngalindlela. Lapha ngihle ngabona ukuthi into kaNkulunkulu kalula muntu ongayimisa amelane layo. Ngoba kuthiwa lubhishopu wathenga amaBhayibhili amaningi kakhulu. And khonapho kuthiwa wayengawathengi ngentengo yawo. Wayewathenga ngentengo ephezulu. Ngicabanga ukuthi wayezama ukukhanga lo owathengisa ukuthi abisa amaningi ngamandla abizwa imali. Kanti kuthiwa esewathengile wawathenga ukuyawatshisa. Kodwa lo ayethenga kuye wayethatha imali le eningi ayeprinta amaBhayibhili amaningi awahaza indawana yonke. So ngenye indlela mina ngibona uNkulunkulu esandla sakhe mfundisi. Akula muntu ongamelana leli lizwe, ngoba nxa kuyikuthi ede ngithenga ukuthi kuye kutsha, kodwa ngisale mangele ilizwi lilokhe limemetheka lisiya phambili. uNkulunkulu uya-overrula ama-events wonke. Lapho sicabanga ukuthi sesichayile sesimisile, uNkulunkulu uyaphutsha ngale. So okaNkulunkulu ngeke kwamiswa. Ngeke kumiswe. Ngoba eliphelele besikhangele bebahlasela amaKrestu okumangalisayo. Kodwa lapho ababulala khona oyedwa kuvumuluka abaningi kakhulu. Baze bathi igazi lamaKrestu liyini? Liyintanga. Liyintanga, yes. Nanti lelizwi laNkulunkulu liyintanga futhi nxa sisiya lapha. Bathandekayo, sizawukhangela sibe sikulesifundo salamhlanje okuhlaselwa kwaleli lizwi kwemibhalo kanye lokholo lwesiKrestu. Ukuchitheka kwegazi elageleza ezitaladeni zangaphi zaseFrance nge-French Revolution. Sizayikhangela inkemba abesilungu basebenzise leli bala ukuthi eyasebenza kakhulu kuthiwa igilothi, eyokuthi uyalaliswa ezengeni edengezini baqume nje ikhanda lakho ngenxa yelizwi kabani likaNkulunkulu. Mina ngilombuzo bathandekayo, nxa singena kulesi sifundo sonke zihlobo zami ezithandekayo, ngiyezwa ukuthi kanti leli Bhayibhili esiliphethe ezandleni zethu siliqakathekisa kangakanani? Baningi abachitha igazi labo ngenxa yaleli lizwi. Amen. Wona uqathisa kangakanani? Uyalibala yini? Asizibuze sodwa. USamuel ngu-11 verse ka-3 kusiya ku-6 uthini? Ofakazi bami ababili ngizabanika amandla, njalo bazaprofetha izinsuku eziyi-1260 begqoke amasaka. Laba bayizihlahla ezimbili zama-olive lezinti ezimbili zezibane ezimi phambi kwenkosi yomhlaba. Umuntu angazama ukuzilimaza, kuphuma umlilo emlonyeni yazo uqothule izitha zazo. Le yiyo indlela umuntu ofuna ukuzilimaza afa ngayo. Abantu laba balamandla okuvala umkhathi ukuba izulu lingani lapho beprofeta, njalo balamandla okuphendula amanzi abe yigazi, lawokuchaya umhlaba ngezihlobo zonke zezifo kanengi njengokuthanda kwabo. Laba bantu. Laba bantu. Nxa silalele kulemcijo bani emihlanu ngabofakazi ababili esibathola kulesi siqephu na? Ngibonani kubalisiwe okuningi lapha Gatsheni, Mrs Mhlanga. Kuyini esikuthola? Sike sixoxeni ngalokho esikuthola la. Ngithola lapha ukuthi okwakuqala baza kutshumayela iminyaka engu 1260, njalo kuthiwa khona balamandla ofakazi laba okuthi bavale izulu, izulu lingani. Njalo futhi okunye balamandla okubana baqothule izitha ezijonge ukubana zichithe laba ofakazi. Ngokunye lapha engikutholayo ngalaba ofakazi. Sinikwe balamandla ukubana bavimbe izulu. Kulesibonelo bani kulokho singakayi phambili? Usafuna ukuthi aye phambili, usasele ezinye kumele sizizwe, kodwa kulesibonelo bani esiqinisa lawa mazwi kaGatsheni? Sinikwe indaba ka-Elijah. Eka-Elijah, all right. Ukuthi for 3.5 years ukuthi izulu, u-Elijah wakhuleka izulu langani okweminyaka phose 3.5 years. So khona lapho isibonelo esisinikwayo ukuthi amandla la umlimi angasebenzisa umuntu ukuthi njengathi lamhlanje angasisebenzisa nxa sikholwa. Ukuthi sikhuleke izulu lingani. So lawo mandla sikuthola la. Aphuma elizwini la. Aphuma elizwini ngoba nguNkulunkulu esebenzisa umuntu. So yiso isibonelelo esisinikwayo. Ngingangezelela ngama-comments ebengifuna Yana phambili, yana phambili. Nxa ngithinta lapha esinye isigaba, sinikwa isigaba sikaMose. Siyakhumbula ukuthi uMose uyabuzwa nguFaro ukuthi kathi lowo uNkulunkulu ungubani. UMose abe eseveza ukuthi uNkulunkulu ngunguye ongunguye, nguye ondithumileyo ukuthi laba bantu kabanjani, kabaphume eGibhithe. So sithola lapha okunye sikuthola lapha ilizwi likaNkulunkulu eliveza ngoMose inhlupho leziyana ziwele ini amaGibhithe, amanzi guqule. So sithola amandla elizwi likaNkulunkulu. Lona lelo abalihlaselayo. Lona lelo abalihlaselayo likhuluma izinto zenzakala phakathi kobunzima, lingafi lichabalale. So uThixo lowo, bathandekayo, sinikwe lesinye isibonelelo laphana. Ngizathinta ukwenzela ukuthi sinikane amathuba lapha. Sithole indaba esiyithola kuZechariah chapter 4 eyama-two olives, siyinikiwe laphana, iqathaniswa ngo-chapter 11 kaSambulo, ukuthi ilizwi leli kalichabalali ngoba yilo elilokukhanya emhlabeni wonke. Sitholile indaba kaThandela laphana ukuthi kwazanywa ukuthi lwana ubaba athenge amabhayibhili amaningi. Ngigcizelela nje ekuthini imizamo yomuntu yokuchitha icebo likaMlimu ingabonakala iphumelela, ikanti-ke iphumelela ngamandla nxa yena uThixo esesenza umsebenzi wakhe. Yikho esivezele ukuthi yena ulendlela eziyinkulungwane ezokubana thina asigcine even sebunzimeni. So ilizwi likaMlimu lapha, sithola amacebo kaMlimu engachabalali. Sibe sithinta indaba kaMoya Ingcwele ukuthi indaba yamandla kaMoya Ingcwele kayichabalali. Siyayithola laphana, singayifunda kuZechariah ukuthi amandla kaMoya Ingcwele wona lana ayisendulo, nxa singawacela lalamhlanje angasebenza ngelizwi lakhe kuphela nxa uThixo ekhulumile. Uyazi Maphosa, nxa uthinta into yena leyo amandla elizwi, uverse 5 ukhuluma ngokuthi nxa ekhona ozazama ukumelana lalo leli lizwi, kulesigwebo. Yikho kuthiwe uzakwenziwani ngomlilo, uzaqothulwa ngomlilo. Singafunda uSambulo 22, kule verse engiyithandayo laphana, verse 18 kusiya ku-19, ukhuluma ngokuthi kangabi khona owengezayo kumbe ophungulayo elizwini likaNkulunkulu. Abe sesithi nxa ekhona ozakwenza lokho, kulesigwebo sokuthi ibizo lakhe liyesulwa encwadini. So uNkulunkulu uthi futhi uza ku-eda, uza kungezelela izinhlupho empilweni. Ngifunde enye into lapha mfundisi, ukuthi nxa sisithi ilizwi leli lingene emumweni obuhlungu owokuhlukuluzwa lokudatshulwa, ngicabanga ukuthi kulesigwebo kukhona lokhu. uNkulunkulu kasoze athule. Sizakubona sesiya phambili ngesifundo ukuthi uNkulunkulu kathulanga njani ngokuthi ilizwi lakhe liphutshe ngale linqobe. Ngigcizelela lapho mfundisi, okunye engikutholayo, ngigcizelela kulokho okukhulunywa uMrs Mhlanga, leli lizwi ngenxa yamandla elilawo lapho elichunyayelwa khona kumbe lapho elifundiswa khona, abaliphikayo kulesijeziso, abalamukelayo bayathola ukuphila. So kaliphonga ukuchunyayelwa nje, kuphonga kuthiwa khona yinto ephonga ukudlula, kodwa umuntu ongalamukeliyo leli lizwi kungakhanya sengazathi indaba iphelile okwakhona lapho, kodwa kuNkulunkulu ilizwi leli kalikhulunywa ngeze. uNkulunkulu ukhangelele ukuthi nxa likhulunywa umuntu lomuntu alamukele. Yebo. Siyabonga, besathi uyaphambili. Yes, uJeremiah ngu-5 verse ka-14 uyasekela lokhu elikhuluma ngakho ukuthi leli lizwi, bheka, ngizakulenza libe ngumlilo ngaphi? Emlonyeni wakho, wena lina libe zinkuni. Amen. Nanso indaba, lizakudla liqede du, okuveza ukuthi liletha ukwahlulelwa ebantwini bonke abaliphikayo, kodwa liletha impilo kubo bonke abanjani? Abalamukelayo. Ukugcizelela mfundisi, ukubamba silokhu sithinta indaba yabofakazi. Ngibuya lapha ku John 5:39. UJesu uthi imibhalo yeTestament elidala yiyo efakaza ngami. Abe seveza kuMateyu 24. Andithi lokhu sikhuluma ngabofakazi. Uthi futhi leli vangeli liza kumenyezelwa libe yibufakazi emhlabeni wonke. So sikhuluma ngokuthi ilizwi. Yilo elisivezela ngobufakazi. So nxa sitshumayela ivangeli siyabe sifakaza ukuthi leli vangeli lombuso kalisoze litshabalale. AmaKristu amaningi bathandekayo sesizwile ngale, amaKristu amaningi bathandekayo sebemphonsele khatshana iTestament elidala, bathi leli lidala lisasebenzi, kasiqine ngelitsha. Amazwi anje alengozi bani? Sengizwile ngokuthi lifakaza ngobani? NgoKristu. Usukuthi ngizwe ukuthi alengozi bani kakhulu. Ingozi enkulu ekhona ngeyokuthi njengoba sinanzelela ukuthi iTestamente elidala yilo eliyisiprofethi, yilo elikhuluma izinto ezigcwaliseka ku-New Testament. So okuyikuthi nxa singabeka eceleni iTestamente elidala, lokhu okukuTestamente elitsha kasisoze sikuzwisise, ngoba akukho lapho esikuthatha khona. Kuyasiqinisa uMrs Mhlanga uke watsho laphana ukuthi nxa sibona izinto ezigcwaliseka kuTestamente ezikhulunywa kuTestamente elidala zigcwaliseka kuTestamente elitsha, kuyasiqinisa njalo kusinika isibindi sokukhuluma ukuthi leli lizwi ilizwi likaNkulunkulu, kasilobhuku nje, ngoba izinto ziyagcwaliseka. Manje ke singasala le Testament elitsha kuphela, akusela lapho esikuthatha khona sibone izinto zigcwaliseka. And enye ingozi enginanzelelayo yikuthi kulama chances amaningi okuzwisisa ivesi ku New Testament ngendlela engayisiyo, kucine kuphuma imfundiso engayisiyo kumbe idoctrine elingayisiyo, ngenxa yokubana weyame kuphela ku New Testament. Kodwa ungayithatha uvela layo ku Old Testament, uyibone siyagcwaliseka ku New Testament, le doctrine ephumayo i-doctrine eqondileyo. So sinanzelela ingozi ekhona khathesi, imfundiso zamanga eziningi ziphuma ku New Testament, especially encwadini zikaPaul, ngenxa yokungazwisisi lokho okwenzakala okubhalwe ku Old Testament. So kuhamba konke, akwehlukaniseki. Okay, siyibambe kahle. Imfundiso eziningi ziphuma ku New Testament ezamanga. Ezamanga. Kumbe ukungazwisisi i-New Testament kwenza umuntu abe lemfundiso engayisiyo. Kunjalo. Kodwa i-New Testament kayilamanga. Amen. Yeah. Ubufakazi, right. Yeah. Sekubambe khona. Qondile. Akungikhangele uSambulo ngo-11 verse ka-3, lo Sambulo 12 verse 5 and 6, lo Daniel 7 verse 25. Amanye angikhona engincisi ngatshala ngamakhanda. Sambulo 3 verse 7. USambulo 11 verse 3. 11 verse 3. Yeah. Ukhuluma ngokugcwaliseka, sayifunda. sho ukuthi sizwe ukuthi ezinye izinto eziletha ukugcwaliseka iziphi kuwala mavesi. Sambulo chapter 11 verse 3. Yeah. Ofakazi bami ababili ngizabanika amandla, njalo bazaprofeta insuku eziyi 1260 begqoke amasaka. All right. Yana ku 12 verse 5 lo 6. 5 and 6. Okay. Wazala indodana, umntwana wesilisa ozabusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Umntanakhe wahluthunelwa phezulu kukaNkulunkulu. Phezulu kuNkulunkulu. Sorry. Wazala indodana, umntwana wesilisa ozabusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Umntanakhe wahluthunelwa phezulu kuNkulunkulu lasesihlalweni sakhe sobukhosi. Wesifazana wabelethela enkangala, endaweni eyayilungiselwe nguNkulunkulu, lapho ayezagcinakala khona okwezinsuku eziyi-1260. Funda u14. Verse 14. Verse 14. Wesifazana lo wayephiwe amaphiko amabili okhozi olukhulu ukuze andizele endaweni ayilungiselwayo enkangala, lapho ayezagcinwa khona okwesikhathi lezikhathi lengxenye yesikhathi, lapho inyoka eyayingeke ifike khona. USambulo 7:25. Daniel 7:20. Daniel, yeah, 7. Daniel 7:25. Right, Daniel 7:25. Iza kukhuluma okubi ngophezulu konke, incindezele abangcwele bakhe, izame ukuguqula izikhathi ezimisiweyo kanye lemithetho. Abangcwele bazanikelwa kuyo okwesikhathi esithile, izikhathi. Ezilengxenye yesikhathi. Alright, nxa sikhangele amavesi lawo buthathu bawo, yini ethanda ukuhambelana kulezi zikhathi zeziprofethi esizibala lapha? Okay. UDaniel lapha loJohn obhala uSambulo. Baletha isikhathi esifananayo ngendlela ezitshiyeneyo. Zonke izikhathi lezi zikhomba esikhathini sinye i-1260 years. So nxa kukhulunywa lapha nge-42 months, siyakwazi ukuthi iBhayibhili kalitsho ukuthi inyanga ilensuku eziyi-29 kumbe 28 kumbe 31. EBhayibhilini amalanga akusenyangeni eyi-1 ayi-30. So 42 months singatimesa ngo-30, siyabuyela ku-period efananayo iye 1260. Then kulethwe indaba laphana eye-time, times le half a time. I-time ngumnyaka okuyi-360 days. Times iminyaka emibili, half a time ihafu yomnyaka. Unga-eda futhi lezi nsuku, ziyasibisela kwi-period efananayo. 1000. Iye 1260 years, iye dark ages, okuyisikhathi lapho okwasuswa khona iBhayibhili ebantwini, kwalethwa imfundiso zamanga eziningi ezathatha indawo yelizwi likaNkuluNkulu. So ngamafitshane kwafakwa imfundiso yabadala ngalesi sikhathi ngenxa yokubana iBhayibhili eliyikukhanya laselisusiwe ebantwini. Uyakwazi, Gatsheni, ukuthi okungithathekisayo ukuthi kwenzakalani ebantwini nxa ilizwi likaNkuluNkulu lingasuswa? Sibona kuphakama imfundiso yomuntu. And nxa imfundiso yomuntu iphakama, lowo ofuna ukumelana layo uyabulawa. So sibona nje i-chain, iketane elisithungamelela kulesi sikhathi othe sasibizwa kuthiwe isikhathi somnyama, dark ages. Kwakusabizwa ngalona leli bizo ngoba number one, ilizwi likaNkuluNkulu lasuswa ebantwini. Ya, umbuso wawukhona ngalesiyana isikhathi wawusithi ilizwi likaNkuluNkulu le ongalichasisa ngabadala bebandla. So abantu nje babengavunyelwa ukuthi iBhayibhili babe lalo ezandleni zabo bazifundele. Number two, kwaba lokubulawa kakhulu kwabantu abaningi ababemelana lemfundiso yomuntu eyayisithethe indawo yelizwi likaNkuluNkulu. So yikho lapha umlobi asivezela khona ukuthi amaqiniso amaningi kakhulu agqibeleka, amaqiniso afana leqiniso lokubungcwele besabatha likaNkuluNkulu. Anti sivezile ukuthi ufakazi lo ufakaza, ofakazi laba bafakaza ngesisusa lempande zemthetho kaNkuluNkulu, kodwa sibona lapha imfundiso zabantu seziyizo ezithatha indawo yelizwi likaNkuluNkulu. Kambe khonokho singakuthola yini esikhathini salamhlanje, imfundiso zabantu? Kakhulu, mfundisi. Singaqamba ukuthi kuyini esikubonayo esikhathini sethu? Yes, ngoba isikhathi sona lesi sesavula sahle saba ligedi lemfundiso zonke ezingekho elizwini. Eyinye imfundiso, mfundisi, yawo ebuyayo imfundiso yokuqakatheka yobungcwele besande, besonto, yangena ngasona lesi sikhathi, kubekwe eceleni isabatha le seventh day. Eyinye engiyibone ivela kakhulu, eyiyo elamandla ikakhulu, eyime ku-tradition, mfundisi, indaba yabafileyo. Siyayikhumbula indaba ye-controversy, saveza ukuthi uSathane amanga okuqala, isermon yokuqala yamanga ichumayele Kufa. emuntwini ukuthi umuntu kayikufa lokufa, kodwa ilizwi likaNkulunkulu lithe umuntu uyakufa. So lezi nsuku amaKrestu agijime phethe iBhayibhili, kodwa even ezimfeni siliphethe silifunda, kodwa sikhulume lokho okuphambene lentando. Sithi ofileyo useyezulwini, useye-paradisi nxa ede yenze kuhle, kumbe useye epurgatory kuyalungisiswa abesedlulela ezulwini. So ngezinye zemfundiso, mfundisi, esingazitholi zisekelwa ngumbhalo. Sikhonapho ukuyelekelela umfundisi wami uGatsheni ubethinta ngesiprofethi laphana, senzele ukuthi kubabukeli labalaleli kusincedise. NguNumbers lo Ezekiel bayathinta nje ukuthi usuku olulodwa lumele umnyaka. So khona kuyana kuyasincedisa. Isikhathi lesi kade sikhulunywa ngaso isikhathi sokuhlukunyezwa kwamaKrestu ese-1260. So ngike sembuya nje kundaba kade ithintwa nguMrs Mhlanga ukuthi imfundiso yomuntu ingaba yiyo ethatha indawo kule Bhayibhili. Kucina abantu bekholwa kiyo, kodwa ke thina sinikwa iBhayibhili ukuthi yilo mele sichithe amathuba singayekethisi. Babukeli labalaleli ukufunda ini iBhayibhili. Singayekethisa sizalalela umuntu kule Bhayibhili kulokubana silalele iBhayibhili eliyilo lisikhomba izikhathi, eliyilo futhi elisivezelayo ukuthi kade singaphi kwesikhathi. Akungikhangele uSambulo 11 verse 7 kusiya ku-9. Sambulo 11 verse 7 kusiya ku-9. Evula khonapha mfundisi. Yes. Kulenye indaba eyokuthi ngenxa yokubana sisindiswa ngomusa akusafanelanga ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu. Ngenye yezimfundiso eziyingozi ezalethwa ngalesi sikhathi esokuthi hayi osokuletha khona obekukhulunywa nguMrs Mhlanga indaba yesabatha likaNkulunkulu labekwe eceleni. Khathesi sokungani ukugcina imithetho kaNkulunkulu siyigcinela ukuthi sisindiswe. Kanti ke imithetho kaNkulunkulu siyigcina ngoba sisindisiwe. Ziningi imfundiso zamanga, ezinye zigoqela imbhaphathizo ngokuchela amanzi, ezinye ngokudlulisa phansi kweflegi, ezinye ukucwilisa kathathu ka-7. So kule mfundiso eziningi kakhulu ezalethwa ngalesi sikhathi. Ngeyindlela abalaleli izikhulumisana bona zikhulume lapha okaMhlanga lokaGatsheni basiqinisa ukuthi kaseyameni elizwi leBhayibhili kuphela. Funa silandele amasiko abantu alemfundiso eziphambene leBhayibhili. Siyaphambili ngaleli lizwi kaNkulunkulu, sikhangela ke uSambulo 11 verse 7 kusiya ku-9. Kuzakuthi lapho sebeqedile ukuprofetha kwabo, isilo esaphuma emgodini ongelamkhawulo sizabahlasela sibehlule sibabulale. Izidumbu zabo zizalala emgwaqweni wedolobho elikhulu, okokuthi ngokulinganisa libizwe ngokuthi Sodoma leGibhithe, lapho lenkosi yabo eyabethelwa khona esiphambanweni. Okwezinsuku ezintathu lengxenye yosuku abantu abavela emihlotsheni yonke yabantu lasezizweni zonke lasezindimini zonke kanye lasezizweni zonke bazakhangela izidumbu zabo bale ukuba zingcwatshwe. Siyananzelela ubana ulimi bathandekayo luba ngumfanekiso, angithi? Amavesi la abika ukuthi kuzakwenzakalani ngabofakazi ababili bakaNkulunkulu. Mzamo bani eyenzwa nguhulumende waseFrance ubana kususwe ilizwi likaNkulunkulu, lona laphumelela njani? Asixoxeni. Okokuqala mfundisi, ukubulawa kwabalabofakazi ukuthi ungafunda imbali ithi ngo-1793 ilizwe leFrance layenza i-declaration, lenza isimemezelo ukuthi bona njengesizwe, njenge-nation kabamkholi uNkulunkulu, bathi akula Nkulunkulu. So ukubulawa kwabofakazi laba ababili kuqala khonapho ekwaleni ubukhona bukaNkulunkulu. Sibona amaBhayibhili esaliwa, kuthiwa ayetshiswa ezitridini, yikho leyana isiprofethi sithe izidumbu zabo zizaba azisoze zingcwatshwe, angithi? So imbali iyasitshela ukuthi iFrance yatshisa amaBhayibhili ngesikhathi lesiyana ese-French Revolution. Amanye kuthiwa ayebotshelwe emabhizeni, kuthiwa kulelinye labotshelwa emsileni webhiza lagijima istreet amapheji edabuka esiyalelayo. So khona lokho kuyasinika ukuthi lo fakazi kwakungani babengani sebebulewe, ngoba iBhayibhili laliwa complete, latshiswa, lo nkulunkulu ngokwakhe waliwa. Mfunde enye into mfundisi eyazanywa yiFrance, ngase ngisesaba. Kuthiwa bazama ukutshintsha i-weekly cycle. Anti imbali sithe ofakazi laba basinika isisusa yento yonke. So imbali yokuthi iviki ilensuku eziyisikhombisa, yikho kufakazwa i-Old Testament. Kuthiwa laba batshintshi bazama ukuguqula ukuthi hayi, iviki lethu lilamalanga ayilishumi. So ngeday yechumi kuphela iviki, kuthiwa lelo langa lalidedikhethwe kunatheni, lekugideni, lekwenzeni yonke incithakalo ngayo. So ngasengicabanga ukuthi nxa umuntu angavela lemfundiso ukuthi uNkulunkulu ukhona, kutsho ukuthi yena unguNkulunkulu. Singavele sale ukuthi kulomdali ophezu kwethu, kutsho ukuthi thina yithi esivuka sibe ngoNkulunkulu. Anje yabona ukuthi lapha sebeleyabo indlela yokuqhuba isikhathi eyi-10 day cycle. So ilizwi likaMlimu silibona li-challenge kakhulu iFrancis sala ukuthi uNkulunkulu akhonzwe. Okunye esikutholayo laphana ukugcizelelwa kulethwa nguMrs Mhlanga, sithola indaba yesiprofethi esikhulunywe nguDaniel kungenzakala. So ngezinye indlela lapha sithola ukuthi umlimi ukhuluma esebenzisa abantu, kungenzakali lutho okungakayenzakali. IBhayibhili lisivezela okuphambili lalokho okuzakwenzakala, izehlakalo ezazizayenzakala. So ngempela lapho esikutholayo ukuthi asilethembeni iBhayibhili, silithathe linjengoba linjalo, li-Old Testament le-New Testament, lizasincedisa ekuthini kuke kwathintwa lapha kumavesi esiwabale, kuthintwe ngendaba yeSodom. Ukuziphatha kweSodoma, siyakukhumbula ukuthi ukuziphatha, ukungaziphathi kweSodoma leGomora, nxa kungena izihambi, sithola abantu beSodoma, ngenxa yokuthi basebephile ebubini lemanyaleni, sebefuna ukuthi izihambi, ingilosi leziyana, balale lazo. So khona kuyana So kuveza ukungaziphathi indaba yeSodoma. Indaba yeGibhithe ke, ngoba kuba le iGibhithe leSodoma lapha, iGibhithe ingayimeleni? IGibhithe, ngigcizelela kulokho okade kutshiwo nguMaphosa, iGibhithe imelele ukuphika uNkulunkulu. Ukuphikana ke wakuphika lapha. Atheism, ukuthi abantu baphike ukuthi akula nkulunkulu, bese befaka ezinye izinto ezikhonzwa njengabonkulunkulu. Kodwa into eqakatheke kakhulu lapha yikuthi iGibhithe imele ukwala ukuthi uNkulunkulu wadala izulu lomhlaba akekho. Kakhulu ngithanda i-point yakho, umcijo wakhe wokuthi nxa kusaliwe ukuthi uNkulunkulu ukhona, ngoba umuntu wadalwe lesikhala vele sokufuna ukukhonza, uzabe kolunye ulutho oluzathatha indawo kaNkulunkulu lube yisi isithixo. Anti siyakhumbula ukuthi eGibhite kwakukhonzwa imfula, River Nile, kukhonzwa inkomo. iFrance, imbali yeFrance, kuthiwa babeka gatsheni umama okuthiwa yi-goddess of reason. Ya, kuthiwa walethwa ukuthi abantu bonke kabakhothame kuye. Ya, ngike ngasacabangisisa lapho ukuthi kungani kuthiwa yi-goddess of reason. Ya, uNkulunkulu angasuswa, mfundisi, umuntu sala sike sathinta ukuthi uyabe engani nguye uNkulunkulu, nguye osezilawula. So kuyabuya ukuthi engqondweni yakho lokho okucabangayo yikho ongakukhonza, yikho kuyikho. Ya, ngike ngixoxa lomunye umuntu omutsha, ya, sikhuluma ukuthi liyini iqiniso. Ya, ubekhuluma ngokuthi akula nkulunkulu, ethinta ukuthi uNkulunkulu usengqondweni yakho. So ngicabanga ukuthi into le uSathane wahle wayihlanyela kusukela eFrance lapho, ukuthi abantu bakhonze imicabango yabo lalokho abakulethe emcabangweni. Nxa ngigcizelela kukhulumayo Mrs Mhlanga, sikusondeze eduze kwinto lokhu, sithola ukuthi njengoba esitsho, imfundiso lezi ezahlanyelwa nguSathane lakhathesi zikhona. Ngandlela bani? Khathesi singabe sivuma ngemilomo ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa ke izenzo zethu yizo ezitshoyo ukuthi lokho esikukhuluma ngemlomo yikho kuyini. Ngoba umuntu nxa evuma ukuthi kuloNkulunkulu, okukhangelelweyo yikuthi alalele uNkulunkulu. Kodwa nxa ngivuma ngomlomo ukuthi uNkulunkulu ukhona, bese ngisephula isabatha lakhe, bese ngithatha abafazi babanye, ngingakuqamba konke lokhuyana, kuveza ukuthi hayi, ngivuma ngomlomo, kodwa inhliziyo yami lengqondo yami ekukholwayo ukuthi uNkulunkulu kakho. Ngoba okwenzakalayo nxa uNkulunkulu engekho. Umuntu kulapho aqalisa khona ukuzenzela umathanda. So kuthatha ukuthi umuntu uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona. So ngenye indlela kususwa iBhayibhili ezandleni zabantu. Ngoba kudinga ukuthi umuntu azenzele umathanda. Kakhulu. Kudinga ukuthi umuntu enze lokho akufunayo. Kodwa sesifunde ubana leli Bhayibhili lachaywa ezitritini, latshiswa, lenziwa yonke into. Kambe lahlala linjalo yini? Ake usifundele uvesi ka-11 sibone ukuthi siqathanisa le ndima yethu okufundwa ekhanda ukuthi yena leli Bhayibhili lizakuma kuze kube njani phakathi. U-11 uthini? KuSambulo 11. Yes. Verse 11. Yeah. Kodwa emva kwalezo nsuku ezintathu lengxenye yosuku, umoya wokuphila owavela kuNkulunkulu wabangena, basebesima ngezinyawo zabo, kwathi labo abababonayo bachaywa luvalo. Kuthiwa lo moya lo okaNkulunkulu wabangena, yeah. Wayengena obani? Ngizathanda ubana ngikuzwe lokho. Wayengena obani? Basebesima ngobani abamayo? Basebesesaba kakhulu ngoba basebesesaba kakhulu. Asike sixoxele indaba, sike sizwe ukuthi ngemva kwe-18th century, ngemva kwalokho izehlakalo ze-French Revolution, kunokwenzakalayo lamadoda ayeqine okuthiwa ngoVoltaire ayecabanga ukuthi bazakuthini. Kuyini okwenzakalayo? Asixoxele. Kungipha umpikitsha wamathambo lawana ayesesihotsheni, ukuthi umoya kaNkulunkulu avusa. So umoya kaNkulunkulu wangena phakathi kwabofakazi labo, ngoba siqeda ukuxoxa ngokuthi iBhayibhili lalidatshuliwe, lenziwa konke lokhu, labalikholwayo babulawa kwesabeka. So sibona umoya kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu engeke ehluleke, lelizwi lakhe njenge-memory text lingeke liphele limiswe. Sibone vuselela futhi ilizwi lakhe lisima ngenyawo, libuyela ebantwini. I-decree kuthiwa lithinte enye into emangalisa ukuthi ungasusa ilizwi likaNkulunkulu emuntwini, umuntu uba yinyamazana futhi. Kuthiwa iFrance ububi baqonga njengoba kuthinta iEgypt leSodom. I-marriage institution, abantu kwagcwala incithakalo. So lapha kuthiwa kwasebebona ukuthi hayi, lapho uNkulunkulu uyadingakala. Babuyela bahlala phansi, liyana yawulungisa umthetho lwana, kwavunywa ukuthi lwana umthetho wokuthi akula nkulunkulu ususwe, abantu babuyele ekukhonzeni. So nge-18th century yikho esibona khona, mfundisi, kubuya kuvuswa ama-Bible societies amaningi, i-British Foreign Bible Society ifonywa ukuze amabhayibhili aprintwe ngobuningi bawo, agcwale umhlaba wonke. So yikho kutshiwo isiprofethi lesi ukuthi umoya kaNkulunkulu wabangena, bama ngenyawo. Lakathesi, mfundisi, ukugcizelela, amabhayibhili asegcwele, ngitsho lemafonini sesilawo lapho esihamba khona. Khonokho kusivezela ukuthi umoya kaThixo uvuka ufike ume njalo, ngoba ilizwi leli sithe thina vele alisoze life, ngoba nguThixo lo. Bona sebecabanga ukuthi ngendlela zabantu, thina siyabe sesicabanga ukuthi sokuphelile ngoThixo. So yikho sikuthola lapha esifundweni ukuthi iBhayibhili liyakuma, utshani buyanjani, buyabuna, kodwa ilizwi likaThixo limi ingunaphakade. Kuze kungikhumbuze even indaba kaMateyu chapter 24 verse 35, ukuthi umhlaba lakho konke kuzadlula, kodwa ilizwi liyakuma ingunaphakade. Amahubo 119 verse 89 lo 111, 111 lo verse 7 lo 9 uncindezela njani osanda ukubana ukhulume ngakho kathesi? Ngithanda ukugcizelela akade bekutsho, mfundisi, nxa ofakazi ababili bethola impilo, ama-Bible societies evulwa laphana. Sinanzelela ukuthi ngomnyaka ka-1804 kwavulwa i-British and Foreign Bible Society. Ngomnyaka ofananayo oka-1804, Bible Society of Basel. Ngomnyaka ka-1805, Bible Society of Berlin. Mnyaka ka-1814, Bible Society of Holland. Mnyaka ka-1815, Bible Society of Norway, kusiya kusiya kusiya. So sithola iBhayibheli lapha seliprintwa. Usesuka umfakazi. Ngamandla. Ngamandla amakhulu. Ngamandla amakhulu. So ngithathekiswa lapha yikugcwaliseka kweBhayibhili, ukuthi nxa lisithi iBhayibhili ofakazi labana babuya baphila, kugcwaliseka ngama-Bible Society. Khathesi silalo sibambile iBhayibhili lapha, lomunye ngolimi lwakhe, kungenxa yokuvuka lokuphila kwabofakazi. Baphosa wazothi lasemafonini abenxinithe lamabhayibhili ayedlula 4 5 kakhulu ayehlukene, ama-versions ahlukeneyo. Lingakhohlwa futhi lokuthi yilithuba lelo kwavuka khona ama-missionaries, bantu oWilliam K baya e-India bechumayela ivangeli, oJoseph Wolf behamba umhlaba wonke bechumayela ivangeli. So yikho okugcwaliseka kwesiprofethi ukuthi ofakazi laba ababili bavuka bama. Yikho sibona even oMoffat, ivangeli libuye e-Afrika ligcwala umhlaba wonke, yeah. Siyabonga sithi la madoda la kazange agcigciza, zangame. Abaningi baqedwa ngomalaria, baqedwa zinyamazane ezibuhlungu, kodwa balihambisa ilivangeli ngamandla amakhulu. Amavesi esithe siwabale athini? Verse 89: "Ilizwi lakho, o Jehova, kalipheli lanini, limi liqinile emazulwini." Kalipheli. O-7 lo-8. 7 and 8: "Imisebenzi yezandla zakhe ithembekile, ilungile, zonke iziqondiso zakhe ziyathembeka. Zimi kaziguquki nini lanini, zenziwa ngeqiniso langobuqotho." La mavesi aqinisa njani ubana iBhayibheli kumele silithembe na? Lapho esikutholayo, mfundisi, ukuthi iBhayibhili kumele silethembe, kaliguquki, limi ingunaphakade, njengobana sithintile ukuthi zonke ezinye izinto zike zathinta uMateyu 24 ukuthi izulu lomhlaba kuyadlula, kodwa ilizwi likaThixo limi ingunaphakade. So lapha sinika ukuthi ilizwi likaMlimu, ngaze bazamile lapha sithe sibala lapha be-French Revolution ukulincindezela, alincindezeleki, lilamandla amakhulu. Yisitimela, kumele ukuthi ophambili asuke, ngoba isitimela nxa sibuya sinyathela konke, sitshiye kungelalutho. So leli lizwi limi kaliguquki. UVoltaire wake wazama ukuma phambi kwalesi sitimela. Kuthiwa wake wathi uhlale sizwa kuthiwa isiKrestu lesi sasekelwa ngamadoda ali-12. Yena ufuna ukutshengisa umhlaba ukuthi indoda eyodwa iyenelisa ukuyichitha. Wehluleka kodwa, mfundisi. Yikho silibona ilizwi likaMlimu liphutsha ngale, yena uVoltaire siya phansi sife ngcwatshwa, ilizwi likaMlimu lisprouta, limemetheka, ligcwala indawo yonke. Yeah, awungifundele ama uSambulo ngo-14 verse ka-6, Sambulo ngo-14 verse ka-6. Sambulo 14 verse 6. Yes. Khonapha eduze. Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni, ilevangeli elingapheliyo ukuba ilichumayele kulabo abahlezi emhlabeni, lasezizweni zonke, lasezizwaneni, lasezindimini kanye lasebantwini. Njengalokho sifunde okuningi maqondana laleli qiniso, bathandekayo, qiniso leBhayibheli, kuyini esikuthola kathesi kuSamuel ngo-14 ivesi nga-6 okuvumelana le ndawo ebesikade sixoxa ngayo selokhu siqalisileyo? Bhayibhili, ilizwi likaNkulunkulu esilitholeli nqoba kulokhu esixoxe ngakho, siyathola ukuthi ekucineni lapha lizanqoba, ngoba lizafinyelela wonke umuntu, bonke abantu, zonke izizwe, zonke indimi, lizachunyayelwa ngamandla amakhulu. Lona lelo kanye belokhu lezama ukuthi linyathelwe phansi. Yes. Mina engikuthande kakhulu lapha gatsheni ukuthi umlobi uhle wathi livangeli lapha. Phakade. Amen. Sivezile vele ukuthi ilizwi likaMlimu limi iphakade, so kutsho ukuthi lilokhe lichunyayelwa kusiya phambili, kalisoze lime, kalisoze limiswe yilutho. Okunye sikutholayo laphana isikhuthazo kubabukeli labalaleli. Sinikwa inkuthazo ukubana kubo bonke abantu, kithi sonke esidlula emlilweni, ekulingweni ngenxa yokumela uKristu, ithemba lethu linye, ukuthi sizanqoba. So kasiyale nini sigagadlele elizwini. Awungifundele u-15 usiyafika, uhlefika ku-19. 15 kusiyafika ku-19. Yeah, uvesi 15 usiyafika uvesi 19. Ingilosi yesikhombisa. Yakhalisa icilongo layo, kwasekusiba lamazwi amakhulu ezulwini ayesithi, umbuso wasemhlabeni usube ngumbuso weNkosi yethu loKhristu wayo, njalo izabusa kuze kube nininini. Abadala abangama-24 ababehlezi ezihlalweni zobukhosi phambi kukaNkulunkulu bathi mbo phansi ngobuso babo bakhonza uNkulunkulu besithi, Siyabonga Nkosi, Nkulunkulu Somandla, okhona lowayekhona njalo, ngoba usuwathethe amandla akho amakhulu njalo usuqalisile ukubusa. Izizwe zazithukuthele, lolaka lwakho solufikile, isikhathi sokwahlulela abafileyo sesifikile, kanye lesokuvusa izinceku zakho abaprofethi labangcwele bakho kanye labo abalihloniphayo ibizo lakho, abancinyane labakhulu, kanye lesokuchitha labo abachitha umhlaba. Verse 19. Yeah, verse 19. Emva kwalokho ithempeli likaNkulunkulu lavulwa ezulwini, phakathi kwethempeli lakhe kwabonakala ibhokisi elingcwele lesivumelwano sakhe, kwasekusiba lokuphazima kwemibane lokudindizela lokukhwaza kwezulu lokuzamazama komhlaba kanye lesiqhotho esikhulu. Siyabonga. Sizakuba yini isiphetho sale impi enkulukazi ephakathi kukaKristu lomubi na nxa uphondo selukhala? Lalokhu okwabonwa nguJohane kuzulu elivulekileyo, kuyini esikufundayo ngalamavesi? Sifunde kulamavesi mfundisi ukubana imbuso yonke khona iza kugobela umbuso omiyo engunaphakade. Esikuthintileyo kundinyana yethu okwaziwa ngekhanda ku-Isaya ukuthi utshani buyabuna, kodwa ilizwi likaThixo limi ini ingunaphakade. So yonke imbuso bathandekayo, ungabe uyabusa, ungabe phakathi kwawo umbuso, ngifisa kubabukeli labalaleli sizwisise ukuthi konke lokhu kuzadlula. Kulombuso ongeke utshabalale, oza kunqoba engunaphakade. Ngezinye indlela lapha sitshela ukuthi uJesu uyanqoba, isitha siyanqotshwa. So thina singakhetha ukuba sehlangothini lukaKristu, siyakunqoba ingunaphakade. Siyabonga. Lapha okungezela kulokho okutshiwo nguMaphosa, engufundayo lokhu mfundisi, ukuthi empikiswaneni le enkulu kangaka esiphakathi kwayo, uSathane uchallenge uNkulunkulu. Siyakhumbula even ku-wilderness temptation ukuthi yena ubesezenze ngani umhlaba lo ngowakhe. Kodwa sibona njengoMaphose sitsho, umhlaba ubuyela esandleni somnikazi owawudalayo wawuhlenga, uJesu labantu bonke. Then abe sesithi lapho uJohane ngasebona umtshokotsho wesivumelwano lapho izulu livulwa. Umtshokotsho wesivumelwano, ya, singafunda imbali eku-Exodus 25 sisiya phambili ngendaba yethempeli. Ikhuluma ngokuthi umtshokotsho lo wawusiba phakathi kwawo kwakusiba lo mthetho kaNkulunkulu. So yikho uJohane akutshoyo ukuthi phakathi komthetho kwe-ark leyi nxa kulomthetho kaNkulunkulu, kutsho ukuthi umi phakade. Lanxa phansi lapha mfundisi umthetho kaNkulunkulu unganyathezelwa, wabethelwe esiphambanweni, kakusasebenzi, kakulandaba ukuthi ukholwani, kodwa ilizwi limi lisithi umthetho kaNkulunkulu umi phakade. Umi phakade, yes. Ya, omunye wathi ekhuluma mfundisi wathi lo ofuna ukwesula umthetho kaNkulunkulu kumbe ofuna ukuwususa, kaqala ezulwini, ayengena endlini engcwele, aphinde adlule aye kwengcwele engcwele lapho kulomda, ngoba afika sunduza umdala, abesevula asusa umthetho kaNkulunkulu. Khona lokho kuyasivezela ukuthi kuyimizamo yomuntu olomcabango ofipheleyo ukumelana lentando kaNkulunkulu. So intando kaNkulunkulu iyakumi phakade, kayiyo kumiswa yilutho. Ngigcizelela khonapho. Lapha sifika esiqongweni sesifundo xa sifika kulesi sigaba lesi, ngoba besifunda ngempikiswano phakathi kwelizwi likaNkulunkulu lemfundiso zabantu. Lapha sesivezelwa ukuthi Ilizwi likaNkulunkulu yilo eliza kunqoba. Amen. Ayisiyo imikhuba yabadala. Nxa uvulwa umtshokotsho wesivumelwano, kayisiyo imikhuba yabadala ebonakala iphakathi kwe-Ark of the Covenant, kodwa kubonakala umthetho kaNkulunkulu, ilizwi likaNkulunkulu. So ukukhuthazana lababukeli labalaleli, hayi, kaseyameni emfundisweni eziseBhayibhilini, singayami emfundisweni ezivela engqondweni zabantu, imfundiso ezivela kubatshumayeli ezingaveli eBhayibhilini. Kuqakathekile kakhulu njalo kuzasitshiya siku-safe side ukuthi sibe ngabantu abafunda ilizwi likaNkulunkulu izikhathi zonke, njalo silandela lokho okutshiwo yilizwi likaNkulunkulu, ngoba okuningi okufundiswa ngabantu yimikhuba yabadala engekho eBhayibhilini, sikuqaphele. Okunye mfundisi esikutholayo lapha, sinikwe kubabukeli labalaleli inkuthazo yokuthi siyebala the book uGreat Controversy, impikiswano enkulu, chapter 12 sisiya ku chapter 17. Kuzasincedisa ukuthi yebo ngempela kuzanyiwe ukudilizela phansi esithi thina ngamanxusa kumbe ngamagosa kaKristu, kwehlule, ngoba silokhe sibona iBhayibhili lokhe lisala lokhe limile, ofakazi laba ababili ngeke babhidlizelwe phansi. Even singananzelela impilo kaMose, anti siyakhumbula ukuthi ukhulele eGibhithe, kwakubulawa abantwana bonke, kodwa sithola uMose ekhuliselwe e-Egypt, ekugcineni nguye okhipha abantwana bako-Israyeli ngaphi e-Egypt ebaseKhenani. Lo Josefa ngokufananayo simthola bemjikela egodini, kodwa uJosefa ofananayo ekugcineni usiza imuli yakwabo sokulendlala. So babukeli labalaleli, asiyethembeni iBhayibhili. Siyabonga. Awakho ukugcina kahle sikhulile. Ngifisa ukukhuthaza ababukeli labalaleli ukuthi kasiyeni elizwini likaNkulunkulu, sizinikeni amathuba okulihlola. Lanxa kungatshunyayelwa enkonzweni ezithile siyabe sikizo, kasifaneni labeBheriya Amen. ababefika ngekhaya bahlolisise ukuthi kanti lezi zinto vele zinjalo yini. So ngiyachallenge umunye lomunye wethu ukuthi kasizifundeleni ilizwi, silizwisise. UMoya oyiNgcwele ukhona ukuthi asichazele imfihlakalo yelizwi likaNkulunkulu, singeyami ekungcazelo yabatshumayeli labafundisi bethu, mhlambe bayikhuthe layo indaba. Thewuhle sikhulekele. Siyabonga, asibeni lomthandazo. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, kalibongwe lidunyiswe ibizo lakho. Sibonga ukuthi ensukwini ezifana lalezi ezokuphela uSathane esitha kangaka ilizwi lakho, sibonga ukuthi usibisele kilo. Njalo imbali siyayibonga kakhulu, iyaveza ukuthi ilizwi leli kalikumiswa ngumuntu, ngoba wena usomuntu, nguNkulunkulu. Sicela ukulikholwa leli lizwi, sicela ukulifunda silikholwe, sibe le-anchor, sime siphile ngalo, ngoba uthe umuntu kayikuphila ngesinkwa kuphela kodwa ngalo lonke ilizwi eliphuma emlonyeni wakho. Sikhuthaze njengamaKrestu labantu abakho bonke, sengathi singayithanda intando yakho, silizwisise, bese siphilela wena, silungele ukuza kwakho kwesibili. Sibonga ukuthi isiphetho sendaba siyacaca, wena ngumnqobi. Vuma sonke sithathe uhlangothi lokuma lawe, sibe sesizuza impilo ephakade ngayo uJesu. Siyabonga, amen. Amen.